Aí não sai. Nói này não sei o que ele não mamma le dire uma ao pé uma se lo vou fazer ele se eu mas eu preciso disso. Ela tá querendo. Amei Alice. E ele ali. Olha ela toda. Ai que mano. Malo ser ele ali. Iya. Apa aku hello no. Sim. Dá um pouco. Sim, né? Ok. Dei opa. Pak, boleh pak aku oi tu. Sao mấy kia Não é sushi. Não vai dar sushi. Nada bacana. Ele diria muito. Olha. Sempre se apontava aí. Maru por o marciano aí não. Para o pegar se da folheta com o cainha e fa o ar com a água. Cadê que eu chupa com quina e então vai não ter chupa. Chupa que tá aí. Vale.
Ngai o whangaloa rai ke rei penginga, ure ke rei penginga, ke rei penginga. Mula rengo o mai pa wau maro. Kulo ko ira. Oh, Shani. Shani. Oi, senhor. Só vai fazer calor. Só vai. Ay, Lasera mai. Lamai le malah. Vai a tu pe está por dele. Sí, está por poto. Solo vinga e due tanga te bobo e poto está sima. Porque ela me fria. Voy aí. I appreciate it very much. Kawa mai. It's patient. Oh,
Me moni ua walauina I tātou I le nuku le nei o tangata oti. Te tātou teu I ona ele tino maliu o le tātou tina o le sa tātou mafuta fatasi I tausanga e tele. Once again we are summoned to this city of the dead that we may lay at rest the remains of one that has walked beside us for a number of years. Ele file mu I le nuu le nei. Whailoa lea I le file mu o le tao oto ono tangata nu. Peace is suggested here by the way the citizens of this city lie. Ele alofa I le nuu nei. Whailoa lea I teu funga la au. E au mai pea I la tau o lo soifua maola pea. E whaelo ailo lātou walo lofa ye wa toi sea, o e wa motu sia mafutanga. Love is suggested here by the way loved ones bring flowers from season to season to indicate their love and the separation with those that they love. E le whamoe moe I le nuu le nei. Whailoa lea I le funga mai o na funga la au. Toi mo watu I lea vai tau, ma toi funga mai. Hope is suggested in this place. The flowers, the trees that bloom in one season die out in another season to be birthed again in another season. O le whamoe moe leo ke usiano, o le ola e whavavau. E tanu le tangata o le fatu e pau le ele ai toi tu le aso toi tu. Hallelujah. We live with the hope of resurrection, that we bury our seeds, and bodies are seeds that we bury, but one day they're going to be resurrected again. O le whamoe moe ola le nā peona, la unga ina le whaifi au le po na po. That is the living hope that we have. O me umai le whenga inga fau e ola. E ola le ala, o le ala o le ola. E ola o na areto, areto le ola. E ola o na vai, o vai ola. E ola o na whamoe moe ola. E ola o na maa, o maa ola. Everything in the New Testament is alive
We have living hope. We have living bread. We have living way. We have living sacrifices. We have living stones. O le whanua tanu la, e whailo ai le whamoe ola o le tangata kerisiano. O le taritonunga mau tutu lea, o le taritonunga o le tangata ua whatua tua i le tua, e iailo na whamoe moe i le ola e whavavau. Hallelujah. So we come to these fields to bury our sister, our mom, our grandmother, our friend, our colleague. But we bury her with tremendous hope. The living hope that Jesus Christ in us is the hope of glory. You know, in Makerita, Margaret is not here. Makerita lai tu lumo le na papeane i le pangotai le sa tauro. O le so, ele o le mai aso lea, ele o le tausanga fou, o le so. Today, not next week, not next month, not next year. Today, you will be with me in paradise. Margaret now stands before that one. The resurrection and the life. Hallelujah. What lies before us is a suit of clothes. O le olo tatia nei o le ofu le sa ofu ai Makerita. O le o te tala of tau. That suit of clothes had been laid aside. O le va'a sa folawai. The waka that she sailed in while she was with us. But Margaret has gone home to be with her Lord. I le whaaloalo lai te tau ai. Tātou te tui nei whai o na tino maliu i le ele. With reverence and godly fear, we commit this waka to be buried. Tātou tūnātu le nei ba'a. I nei tanumia. Earth to earth, ashes to ashes, and dust to dust. Amen. Lona nganga tātou tūnātu i ao le tua, o le ato toa lona ta mai, e tumu i lona lofa, na whaia e le lei mea umalama. Margaret's spirit we leave with God, who is perfect in wisdom, infinite in mercy, and who does all things well. Usumalta tau pese, a umona tūnātu leile, sumea tiali talo mo i tātou. Ole alofa, ole tua, ele mafa, matalaina, ole alofa, etumau, ele liliu, efababau, eoi mauna, maualusa, etafemanu, aualalo, elautele, eole basa, olo alofaua, sile sililava, o te vivi, ilaua fio, e matanofie, lavanaua, e tumaupea, olo mamalu, e whaapavau, lava, e whaapavau, lava. Tātou whaktai le tua, wa oe lava, e whaapapau, e whaapapau lava. Ia matanga ma le ngā taanga o mea umalava.
Mātou whaftai se ola na e au mai e le nei lalolangi. Wala lele tina ia Makerita. O se tua whawhine. O se tina. O se tina o tina. Ai le ngata foi lea. O se tangata o ngā o whapena o na whaatinoi nai. Wana ngā luenga lelei. A o iei o ia i le nei fu ngā ele ele. Mātou whaftai le ola soifua. Le ola maloloina. Le ola whamanuia. Kai whamanuia i a teia. Ma ia whasoa mai ia i mātou umalawa. Leo ngā lava lele tua le mawhaina mātou whangaloi nai. Loa lofa tu noa i a teia. Ta mao le ainga le nofa i alo. O ainga ngalua o ngō mai māsani ai mai se i mātou uma. Mātou moni mawinga lona toi tei. Iau wa ao nei le tua whaftai. E tu ina mai se me mātou te mana tua i pe oia. E ala ia nā whionga pa ia. Moli mausa, moli mawina, ana po malane yas. O ya tu lava le viinga ya te oi. Ono me siri ma mele lei. Wa whaia mo Makerita. Ai mai sei, mato uma wa moli mawinai, lona soifu ola. Father, we thank you for a legacy that you have left to each and every one of us, that we will always remember our dear Makerita from now on until you call us home. In Jesus' name we pray. And everybody say, Amen. God bless you. Yep, pese tato mavivi. Ya Yesu lo tato wali. Ma batu velo na vivinga. Ina ia whanereina. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Yabia o Yesu, yabia o Yesu, yabia o Yesu e Baba. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Yabia o Yesu, yabia o Yesu, yabia o Yesu e Baba. See you later.
Bring a bed. Yes. Yes. Oh, yeah.
Oh, thank you. You're welcome. Nice. Sao pala ka umay niya? Oy, ito ka. Ya, aku kalau aku nah, si dah kuih pak umur lah. Ya, kayak aku ainga, aku mai papu boleh paling aku opak kira. Ya, mulia aku pak kayak aku mana bang umur itu mai ini. Langsung tinggal ni asuk. Ya. Leila wese me maku kamilo ko ngare mo ko alofa ifun ka ku le maku kam ta ku pelo ya e ka ko ngula mo ka ku fiwa ya nungo mi awal kiwa ya mo mo ko maku ang ka ya ko pa mo ya ku le ko me umala mo ka ko inga ya pa ma fa ko ile ko ya ki ko ka ku ma ki fa ka mo bala u le ko ya ko ka ku ke ko le ma ko ko le umala mo ka ko le umala me ki me ya ka ku la ko le ko le puanga o mai o le kufunga ke ya ang le ro pa ku ya ko la sunga pa penga inga o te pa mpea i pa pe foi te maloma ele nga ka le ya o la sio ka ko ai ngoro pa penga ka api le kumbangu o la vi Siamoa pe la mi o maka mai bo mai ai le pa salonga ya ang le ya ku le po ya ke lo ku kele ako Kaitel singaru taki lang ia se mako kala lea so ko yanga le poi me umala mo tua po Yesu amen. Sauli for Ozzy this one. Wa ko e man ko kula ya mo la ko ka kele la ba la sunga mangu ko ri ma le tanga ko wa ba le ma ko na shukinga a kai mo lo anga le nga ko le me ro ko ni ai a pe ko lo sunga pa ngal ya ma per ko ya ka ya o ko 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 al ko mo ya ko pa ko ya ko ko wa le ku la man ka ku va ka ku va ma
ia lo pakingo lava lo ko mga ko i lo pangaka me se ko ngau ia le se mako se monguia mako pa monguia pule kua ia ko sunga i pa pengaina ia pa penga nga le mo pero ko fa ia wale por fringo ka le ko ai me se nga le kua ia se kai me sa ngi le ka ko pelo ia le bi nga ia ngi kua fi mo le ko mako pa lai le umalawa ame o whangangoinga, ia, koe whako mwako e le koe pe onga iai. Ia, whamanguia le koe ringa iaso, whamanguia koe le koe ake uko ongo Yesu, ia, amen. Ia, whamangai. Marolawa. Can I have a turn? Another sauce big cow. Get up and have your turn. Another one for my friend. Pardon? Another one for my friend. The other, no, I gave it. Hello, yeah. Se, regalo foi o novo, English ka. É muito. Bloody fam. Welcome to my channel. Follow, get it to flow. Hi. Hi guys. Like, subscribe, add ATM Production. You're the best. Basically, like the real book. No. Tuossa nimmatuna ja Makerita. Jalila sinne mies. Sai tuomioon